Rov qab los ntsib nej sawv daws dua na. Hnub no ces yog tim 11 lub 6 hli 2022, sij hawm no yog tab tom 11 moos yav tav su na. Ces cov nam cov txiv puab lug qha lug qhuab qha los yog tas lug qha lug nyaj lug kub, lug qhuab qha tus ntxhais moog ua neej tas yuav moog ua neej coj le caag, yus yuav hwm yus tus txiv le caag, yus coj le caag rau yus tus txiv puab txhaj le hlub. Ua ntej no yog muaj cov niam cov txiv ho muaj lus qhuab qhia ob tug tub tus nyab tus ntxhais tus vauv ua neej yog ib qho zoo yog ib chim cov mej poob los tseem tshuav ib rooj cov qhia ib lwm ntxiv thiab ces mam li hais thaum ntawd no tau ib yam yom. Lub sij hawm no ces peb kuj yuav txog lub sij hawm, yuav tas lub sij hawm lawm thiab yom, peb kuj ua pib thi los ntev loo, ces kuj ua sawv daws tsaug, ua cov niam cov txiv tsaug, cov neej cov tsav kwv tij neej tsa sawv daws tsaug, tuaj txhawb ob tug tub tus nyab tus ntxhais tus vauv hnub no. Vam thiab cia siab tias neb yuav khaws tau tej lus nyiaj lus kub tej kev mus ua neej yom, kom cov paj txi txiv kom kwv tij neej tsa sawv daws tau khaws vam khom ib qho zoo. Qhov no yog neb ob tug sib sau ua neej tshiab tshiab, neb yuav tsum nco, neb yuav tsum khaws kiag yom. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb tus kheej, yog ob leeg kom ntsib kev noj qab nyob zoo, kom muaj dag muaj zog, muaj laj lim tswv yim thiab muaj tub muaj ki yuav tom ntej xwb peb ua Vajtswv tsaug. Lub sij hawm no kuj yuav xaus lawm thiab yom, es peb cia xwb thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb ib zaug ntxiv thiab thov rau zaub mov yom. Tom qab ntawd peb yuav noj mov ua ke xav mab khij. Lub sij hawm no muab tso rau xwb, thov Vajtswv rau peb xaus. Thov peb lais kas nkauj lug tso tseg li no yom, ces peb yuav thov Vajtswv ua ke xaus lais kas ntawm no. Ces cov ua nam ua txiv los yeej has txhij has txhua, Vajtswv txoj lus has txhij has txhua rau peb tshwj xeeb yog me na mog. Yog me, tej lub sij hawm thaum yus chim chim sib tshe ces npuav dlej mas muab dlej coj npuav ces a lus ntxias ces tsum npuav dlej ces yus tshev tsis laij na yom, ces npuav dlej ces vib thi keb qhais nqaij tshaj plawg, hab tha tshaj plawg. Ok, kuv coj peb thov Vajtswv xaus. Vajtswv, hnub no peb txav tuaj ua ke ntawm no yeej vim yog peb muaj kev kaj sab hab peb muaj kev zoo sab. Tus tub hab tus ntxhais, tus tub Nub hab tus ntxhais Paj Yeeb ob tug sib sau ua neej. Es peb cov ua nam ua txiv, ua neej ua tsav, ua kwv ua tij, ua phooj ua ywg, txhua leej txhua tug tuaj ua ke ntawm no yog tuaj koom rau ob tug me nyuam no rooj tshoob, tuaj txhawb txuj koob txuj moov rau ob tug lub neej, kom yuav muaj lub neej txuj kev sib hlub tawg paj ntxi txiv mus lawm yav tom ntej. Vajtswv, koj txoj lus qha tas peb yog cov kws ua, es koj yog tus kws ua kom tas. Es hnub no tej lus kws peb tham hab tej lus kws peb has rau ob tug me nyuam no, peb yog cov kws has. Tab sis Vajtswv, koj yog tus kws yuav foom txuj koob moov rau kom tej lus no muaj tseeb rau ob tug lub neej, es kom ob tug ua neej yuav muaj txuj kev sib hlub lawm yav tom ntej. Peb yog tus has, tiam sis koj yog tus kws foom txuj koob txuj moov, koj yog tus kws muab txuj koob moov rau ob tug, es koj yog tus kws ua tau txhua yam. Es yog li ntawd lub sij hawm peb yuav su no, koj yuav foom koob moov rau cov nam ua txiv txhua tug kws npaj tau tej zaub tej mov tuaj rau peb noj ua ke, koom txuj kev sib hlub, sib raug zoo, txuj kev tis nruab tis ze. Peb zoo sab hnub no peb tau neej tau tsav, peb zoo sab hnub no peb tsev neeg muaj txheeb muaj ze. Qhov no yog qhov kev kaj sab koj pub rau peb. Es lub sij hawm peb noj tej zaub mov no koj tsuav tshem tej kab mob kev nkeeg tej zaub mov tawm moo, kom peb noj tag lawm peb muaj txuj kev sib hlub sib raug zoo lawm yav tom ntej. Koj kuj foom koob moov rau cov nam txiv kws npaj tej zaub tej mov tshwm nyaj tshwm txaj, ua ib tsum zaub tsum mov kws tseem ceeb kawg nkaus rau peb tau txais noj. Mas koj yuav foom koob moov rau cov nam cov txiv kom yuav muaj noj muaj haus tsis tu pluag mus lawm yav tom ntej. Es peb ua koj tsaug kom yuav muaj noj muaj haus xis yeem mus, peb ua koj tsaug. Es yog li ntawd lub sij hawm tom ntej no peb yuav xaus li cas ntawm no, txhaj tuav Yexus lub npe foom koob moov rau tus tub Nub hab tus ntxhais Paj Yeeb ob tug txuj kev txij nkawm no, ob tug lug sib tau lawm sib sib hlub ua lub neej tawg paj ntxi txiv. Ib hnub tom ntej ob tug yuav sawv lug ua nam ua txiv ua puj ua yawm rau ob tug tsev neeg, peb ua tsaug lug ntawm Yexus Naxales lub npe. Amees. Ok, ces peb lawv kas xaus ces peb Npaj ces tuaj txug kuv kuj tuaj noj noj noj. Peb yog cov rov qab kawg nkaus na. Tau kuv lug xwb, lam ua zoo nkauj tab sis mas plaub hau mas tsis qhuav. Kuv noj cov rau mus no ces mus li hab, kuv los tus xav kuv ua tom hab. Tus me ntxhais Paj Yeeb lub npaj lawm, no ob tug peb tsev os. Paj Yeeb, koj tuaj kom kuv tha ntsej muag koj, koj tsis tha los? Twb yuav pais tsev mas lawv taij tha ntsej muag yom. Nrog vauv na, nrog vauv hab nkauj nyab. Paj Yeeb, koj ntau fwv lug xwb os. Tsaus ntuj dhau. Paj Yeeb, leej twg khu koj dlua koj hnav, koj hnav koj los? Kuv tas koj hnav koj los leej twg khu koj dlua koj hnav? Nam Ntxawm tsis tau khaws ua koj lub hauv paus zig os. Muaj mas tsum yog hais ntawm ncauj tuav ntawm tes thiaj muaj. Yog tias tsuas qhov twg los yog li koj ces maj ces tsis muaj, tiam sis tsuas koj lub xov tooj nyob ntawm cov phooj ywg qub ces koj hais rau txiv thaiv kom hais rau txiv thaiv hais rau nws muab los rau siv no xwb mas, nws muab los zoo tsis muab los nyob ntawm nws. Qhov no mas yog nws xyuas. Ces neb cia kiag ob phab npias ces rov kiag rau mej koob ces wb tsuam tub sab tas es tub sab ces muaj ib tug xwb yog vauv xwb no xwb. Neb ho lwm tiam kiag. No ces puas yog hu me ntxhais Paj Yeeb nug noog seb puas muaj khoom dab tsi qes rau yus tej qub ho nrau li tas qub phooj ywg ntawm txiv neej yog tas muaj ces muab rov qab kom tag. Yus muaj khoom qub los nrau ces muab xa rau puab, yog puab muaj yus li hlob los yog tas dab tsi nyob ntawm puab ces kom puab xa tuaj rov qab rau yus no na. Peb kev cai Hmoob nyob rau peb sab Nplog teb ua tshoob ua kug ces thaum tus ntxhais yuav pais ua neej ces puab yeej nug noog txhij noog txhua seb yus puas muaj khoom qes rau leej twg li ub li no, noog ntau ntau yam na. Yuav los muab cov no khoom tib cuam los yog nyiaj txiag ntawm kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws tuaj pab tib cuam rau tus ntxhais thiab tus vauv nkawd coj mus txiv teev ua neej yom. Ces tej zaum kuj yuav tsis hais ib tug npe zuj zus na rau nej cov niam cov txiv, tiam sis yuav muab tus lej luaj luaj thiab los kuj thov nej cov niam cov txiv zam txoj kev dav thiab yom. Ces tej zaum yuav los txhua txhua nej lub sij hawm me ntsis na yom. Xab phob qhov ntawm no yuav tham ntawm niam txiv Ntiag Tug ua ntej na. Nyob rau ntawm dab laug Thoj nkawd no yog niam txiv Ntiag Tug yog muab 4 lab ntaus ua ib lub ncauj tsiag rau tus ntxhais thiab tus vauv nkawd 100 dollar. Tiam sis qhov tham ib qho ntxiv rau tus ntxhais thiab tus vauv los yog nej cov niam cov txiv, mej koob mej zeeg, niam txiv ntes tshoob ntes kos thaum ub tom no ces tshuav 250 dollar no yog dab laug Thaiv nkawd rho tsis tau laib na yom. Hnub no yog uas vas xaum thiab hnub no yog rooj tshoob rooj kos thiab, ces tsis muaj sij hawm tsis xyeej yuav rho rau tom uas hab thiab. Ces hnub puav tus ntxhais thiab tus vauv nkawd ho tuaj txog zaub no los yuav mam rho rau tus ntxhais thiab tus vauv nkawd tom qab peb 250 dollar. Ho qhov ntawm no ces yog tus lej luaj tag nrho ces yeej yog 25 lab 8 xees 10 phav thiab 3 phav npaj ntau 100 dollar na. Luaj tag nrho niam txiv, niam txiv kev neej kev tsav thiab niam txiv hauv tsev, niam ntxawm txiv ntxawm tuaj yog los tag nrho. Puas yog ib yam kuv li thiab yom? Ib, ob, peb. Pauv thaj lawm. Ib, ob, peb. Sib pais ntag. Ib, ob, peb. Tau tiag tiag. Neeg tshaj plaws. Txhob quaj qav, tso kiag kua muag. Quaj koj ces pog nco koj, koj mas tsis nco pog, koj dhuav dhuav pog tab sis pog nco koj. Koj mas koj dhuav dhuav pog, koj lawv tu tu pog tab sis pog nco koj, tu muab tshuaj pog noj. Koj pais muab twg muab tshuaj pog noj ces pog nco koj. Txiaj lawm me ntxhais lawm. Koj pais hlub koj niam pog ib yam li koj hlub pog na. Thiaj zoo na, koj tsis hlub pog li koj hlub pog no ces tsis zoo na. Pog nco koj, tsis muaj twg muab tshuaj pog noj, pog nco koj. Txhua yam tiav tas los? Tos txhua tus tiav xwb ces zoo siab. Kuv niam ua quaj, kuv niam nco. Ntxhais, wb tsis muaj dab tsi rau koj li na mog, tsis muaj dab tsi rau koj li. Tab sis wb muab qhov me me nyiaj ntawd kom ob lub li tom ntej no yuav kom neb yuav kom tau ob tug me nyuam nyuj tu na. Qhov wb qhov mas neb coj mus yuav kom tau ob tug me nyuam nyuj, ob me nyuam maum os. Ob tug me nyuam nyuj kiag, ob lub hlis neb tuaj txog yuav tsis leb nyuj ces kuv thim nyiaj na. No, ob lub hlis mas neb tsum yuav kom tau ob tug me nyuam xyuas nyuj ces loj thiab me los puas chawj tsum yog ob tug me nyuam maum. Ho tuaj txog kuv tsis tau leb nyuj no ces wb thim nyiaj na. Ua tiag mas neb tsum muab nyuj ua ntej tau txim ntau. Ua cas wb tsis tsim nyog qhov koj nrog peb nyob nyob me ntxhais, koj nrog peb nyob tsim nyog tshaj tsum tshaj qhov no tab sis tsis tsim nyog na. Txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj. Txhob quaj lawm. Tsis tas koj. Txhob quaj, txhob quaj. Hluas ntxhi, hluas ntxhi, txhob los kua muag lawm. Hluas ntxhi, koj ua li ko ces vauv tag kis rov qab tuaj lawm ntawd ne. Koj tus mus deb tshaj. Koj tus tsev mus koj Meskas teb. Txhob quaj, txhob quaj, qav, txhob quaj. Txhob quaj, ntse kiag, ntse kiag. Koj tsis ntse ces lawv tsis mus na, ntse kiag. Tso kiag koj mus. Tso kiag. Tso kiag. Tso kiag, ntse kiag. Yeej ntseeg hais tias koj yuav tsum ua tau ib tug niam tsev zoo xwb rau qhov koj twb khwv khwv thiab koj twb paub paub tab lawm. Txhob quaj, txhob quaj. Koj ua li koj nrog peb nyob xwb ces zoo no, zoo li nrog peb nyob ces zoo na. Quaj, txhob quaj, txhob quaj. Txhob quaj. Paj Yeeb yuav pais, puab yuav pais tsev, kho kho sab ces yus Paj Yeeb kawg li os. Teb los sab sab, kuv tsis hnov, tag kis neb hnov ces neb tsa kuv sawv ua tshais noj. Luag thiaj tsa yus tias koj tsis hais ntawd ces luag tsis tsa yus ib sim neej, luag tsa yus nyob zoo yus tsis sawv luag tsis tsa yus li os. Tus muab nyab tsis mus nyob no yus xav sawv qhov twg los sawv, koj muab nyab tsis tag koj sawv li los tsis zoo tsis hais tias no kuv sab sab os, tag kis neb hnov ntxov ces neb tsa kuv sawv los peb yuav teb os no na. Es yog tias lawv tsa yus ib pliag ib pliag no ces tsuas tias nyias los los nyias lawm, tsis sawv ces tsum xwb na. Tsis muaj leej twg lawm. Mus yus lub neej rau siab ntau mus khwv. Hnub peb tuaj txog peb thiaj tau chaw so, koj mus koj tsis rau siab mus khwv ces peb tuaj no peb tsis tuaj li no. Xav kom peb tuaj saib koj los peb tsis tuaj saib koj li no. Tuaj no na. Yus neej rau siab ntso khwv na. Paj Yeeb, peb pais ces seb ob peb hnub ntev peb mam li rov qab tuaj saib mej xwb os. Wb los tim no lawm, muaj qab ua mus rau wb no na. Peb hnub peb rov qab tuaj nrog Los Yus Lias twg ces mam li rov qab hu Paj Yeeb tuaj, peb mam rov qab nyob ua ke dua. Tsis muaj Paj Yeeb los ua mus no, Paj Yeeb mus lawm no. Paj Yeeb puab npaj ib txhis ces puab yuav pais tsev lawm. Tsawv khaum, yog zuj zog. Me ntxhais tsaug zog. Peb yeej mus saib nyab ej tus ntxhais. Peb yeej mus saib peb tus ntxhais. Tsis muab yus niam los tu khoom rau yus yom. Tias tsis muaj yus niam los tu khoom rau yus. Liam nyab, muaj lub neej lawm ces yus mam sib hlub tom qab os. Zoo nim no txiv Thais thiab phauj Os lawv sib hlub os. Nyob na, koj pais os, koj quaj tom thaub. Ab yim mus quaj quaj, ab yim tus hluas nraug os. Ab yim twg ha? Tau nrog peb noj mov sab nraud tas xyov lug pawv twg. Tau nrog peb noj mov sab nraud ces xyov pawv twg. Tshuav Npiab ne, cov Npiab. Ab yim ne, ab yim. Npiab nyob tsev, Npiab nyob. Ua ab yim twb pais yuav txiv hmov nom thiab. Peb nram twb muaj tshuaj ces sib de cov tshuaj kuv hais koj ntawd qhwv koj mas los. Tus nyab ej no mas kuv mus siv lawg xwb. Nyab ej, koj tsis muaj nam lawm ntag. Pais rau nrad tuaj muaj cov tshuaj kuv hais koj ntawd sib de tsoo kuv sab ceg thiaj zoo os. No yog peb tus me ntxhais Nkauj Yis, Paj Yeeb ob tug na, ob tug nyob ua ke ces Paj Yeeb pais ces ntshe Nkauj Yis kho kho sab os, tsis muaj leej twg pab yus ua hauj lwm, tu vaj tu tsev los tsis muaj leej twg pab, sawv ntxov los tsis muaj leej twg nrog yus sawv ces kho kho sab. Nkauj Yis tshuav wb os, txhob tu sab. Tshuav npauj wb os. Yog tus tu sab li. Npauj mas npauj tseem muaj ib tug Nkauj Yis mas Nkauj Yis yom. Yog muaj ib qho tu sab. Npauj muaj ib tug npauj ncu ncu ces npauj ho quaj quaj Nkauj Yis ces haj yam kho sab. Peb tus Paj Yeeb puag pem tsev ces peb ho kuj lug ntsaig mov lauj, tu teg dlav tej cas os, tab sis mas kub tshaj plawg puag mej pum. Cov pas no mas fws mas nrug ntsuav ci nplag, yog qas ntsab qas ntsuav li os. Txhaj le txawj kub hab vum tag tag. Nyob tsev no mas vum tshaj plawg li na, faib tsis tshua txaus ntawm tij laug Kaus Loos tug tes. Sim faib luj luj faib ntau ntau ces no tsis tshua txaus siv hab ces yog tas hu nkauj tej lawm ces yuav tau muab ev tej kws cua tej, tso kws cua lawm sis yuav tau muab ev tua. Mas kub tshaj plaws li na. So rawv fws yus tsis so ces nkaus ua nplag ua npluas so los nkaus rau pum mas so li so fws. Cov zoo peb no tuaj nyob tau mas qas ntsaab qas ntsuav li, xeeb ntxov tshaj. Ua tsaug ntau lub sij hawm mej saib saib cov caum peb noj mov tej los thaij thaij peb tus Paj Yeeb Pob rau mej tau saib hab. Ua tsaug ntau rau mej lub sij hawm na. Peb mam li sib ntsib dlua, thov kom mej sawv dlawg ntsib kev noj qab nyob zoo na.